bạn rồi pi nhôm chỉ cho bằng con Australia ní là giờ pi bây giờ mà đòi pi ní khuyên cho bằng ôn con trở bằng con Australia ní cho nên là mà đòi pi ní nhôm bị cái lại mũi tiệt để chụp bờ lại để tất cả bạc màu pi bằng theo bờ lấy máu miền sa chấm nôn bún hay nương an đó về mà pay pram an cái đây số máy mũi ní để pi sạch chập đam tăng vì khuôn ai nơi cười à lời dùng mà đo không ai cứ thắc khọ chơi đấy. Ắt khọ chơi được luôn nhưng cả thay nhưng sai đại pe để nhôm thừa năng dứt pe với nhôm sành nhôm bọc bong khai vì cái đấy thì nhôm nở nát pi năm tiệt bản nhôm cho bản hạt tại nhôm bọc bong khai vì cái đấy mới nhôm bị chập ở bọc con thua được luôn này. Chụp nấu lấy mở tới phạ phai này đi. Ờ, xin mẹ ba này lâu dương tầm chập đam nãy vì chụp nấu vì វាអាចនិយាយបានថាវាប្រហាក់ហែកគ្នាដែរទំនុកចិត្តឈិនមុខគេនៃប្រព័ន្ធបច្ចេកាវិទ្យាចុងក្រោយលំមជូនដោយ B.Z.Visor បាទទាំងអស់គ្នានេះគឺជាម្ចាស់កសិដ្ឋានវ័យក្មេងបាទអញ្ចឹងបកងអូស្ត្រាលីនៅក្នុងខេត្តពោធិ៍សាត់បាទនេះគឺជាកន្លែងអាងដែលគាត់ដាក់មេបាហើយនឹងកូនសម្រាប់យកទៅចិញ្ចឹមនៅក្នុងស្រះហើយស្ទឹកមេពងនឹងអនព្រោះបាទមេពងណាមេពងមេពងអូ បាទហើយត្រូវមេពងនេះគឺសម្រាប់ខ្ញុំកូនណាបាទគ្រូខ្ញុំកូនពេលខ្ញុំគាត់ត្រូវការអីយើងចាប់លក់គាត់បាទហើយសិតធ្វើម៉េចបានរើសមេលល្អៗទុកអាហ្នឹងយើងមើលយើងមើលយ៉ាងម៉េចយើងមើលមេបាណាដែលវាល្អវាលូតធំជាងគេយើងសម្រាប់វាទុកធ្វើមេបាហើយបកាត់វាបាទគ្រូ ហើយយើងមើលមិនដឹងថាមេនឹងវាល្អយើងមើលយ៉ាងម៉េចយើងមើលតែគៀវាវាអត់បាត់អីហើយវាមានការជំងឺហើមមួយទុយអីទេហើយវាមើលទៅយើងធំជាងគេលោកបាទវាយើងធំជាងគេដែរបាទបាទអានេះអស់ធំណាស់នៅលោកគ្រូនៅមានអត់ធំទៀតអានេះជាមេវ័យក្មេងបាទបាទលោកគ្រូអានេះវ័យក្មេងបាទអូយកំឡាំងណាស់បាទលោកគ្រូអូកំឡាំងមែនទេអានេះចូលទៅ ល្មមមកខ្លួនវាណាហ្នឹងចម្រើកវាលោកគ្រូបាទយើងត្រូវដាក់ចម្រោកវាអញ្ចឹងហ្មងឯងយ៉ាងម៉េចបាទលោកគ្រូបាទយើងឃើញចម្រើកឲ្យវានៅពួយមេពើវាចូលចិត្តនៅអឺចឹងចឹងបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមួយមួយសុទ្ធតែមេមេណាតាមទំហំវាអាធំធំវានៅក្នុងកំពង់រៀងធំអញ្ចឹងទៅណាបាទបាទខាងខ້ອຍនេះគឺយើងឃើញមានអបអបនេះសុទ្ធតែមេពងមេពើនេះមេធំម៉ាមើលសុំមើលមេធំនឹងមួយហ្មងប៉ុន្តែមើលមេហ្នឹងរាងកាយណា นี่ครูเอาว่านี่จิตกีบได้ครอบครูกีบละโหดอันนี้อันนี้กูจะเอานะนะอันนี้หอบปวนหอบปวนกูนบ่าครูกูจะเอาอันนี้จิตจ๊อดดาจิตนี่ดาคล้ายๆนี่กูนะโอ้กูนกูนกูนเหยียบขยอจิ้งมาจังหม่องบ่าครูนี่กูนเหยียบโอ้ลึกที่ 1 ແລະຈະຕູ້ໂຕສະດາຍຈະສາເມປະມານມີທີ່ນີ້ສໍາລັບເມປົງໃນក្នុងອ່າງນີ້ວີໂຈ 2 ໂຕ 3 ໂດຍເມປົງ 2 ໂຕ 3 ໂດຍເມປົງບານຈໍໄນອີ່ເອົາວີຊີນີ້ນີ້ມີຈໍໄນແດ່ຈໍໄນປະກອງນີ້ກໍມີຈໍໄນວີທໍາມະຊາດໂດຍຊິດາມຂ້ອງໃຫ້ລະຫ້ອງຕົມເຈກໍວີຊີແດ່ບາດອັນນີ້ເຈິງເອົາເມບາດອັນນັ້ນເອົາເມເອົາເມບາດໃຫ້ កាលពីហ្នឹងយើងធ្វើចំណៃធម្មជាតិខ្លួនឯងបាទបាទលោកគ្រូចេកអីហ្នឹងស្វាយតែចំណៃទុំលើចិត្តដល់ខែស្វាយហ្នឹងយើងសបូរចំណៃក៏ទៅប្រកងវាស៊ីស្វាយដែរណាស្វាយវាចូលចិត្តស៊ីអីអស់ចានប្រកងនេះនិយាយរួមមើលទៅវាស្វាហាប់មែនទែនណាបាទមកគ្រាន់តែដាក់ដៃទៅចង់គៀបតោះគ្នាមើលមើលបាទអានេះចំណាមិនចំក្រៅពីយកសាច់អាចចំលេងបានណាប៉ុន្តែមើលប្រយ័ត្នវាគៀបដៃ ហើយដល់ពេលវាខ្ញាស់កូនចេញមកអញ្ចឹងហ្មងតែយើងយកកូនវាយ៉ាងម៉េចទៅហ្នឹងពេលដែលវាញាស់ចុះដល់អស់អញ្ចឹងយើងដកមេដកកធាត់នឹងចេញដាក់ស៊ុមពងទាដូចនៅខាងនោះអូបានន័យថាមកអាងនេះនៅពេលដែលវាមេនេះវាញាស់អស់កូននឹងវាចេញទៅខាងក្រៅនេះយើងយកមេវាចេញទៅយកមេយកកធាត់ចេញអូនវាទៅលាងនៅបាទប៉ុន្តែប្រកងប្រកងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យវាមានពង យើងប្រកាសវានៅក្នុងអាងដាក់ញី2 ញី5 ដប់ឈ្មោល5 ដប់5ទៅព្រោះកងនេះយើងដាក់នៅក្នុង2 ញី2អញ្ចឹងទៅណាបាទបាទលោកគ្រូដាក់មកកធាត់មួយមកកធាត់បាទហើយតែពេលយើងឃើញវាពងមកចាប់ដើមខ្ញាស់យើងដកបាចេញទៅបាទបាទដកបាចេញចាប់មេដាក់ចូលមកកធាត់ពិសេសកំពុងតែប្រកាសនេះកូនយើងលក់ឲ្យទៅកសិករផ្សេងគាត់គាត់ចិញ្ចឹមអត់កូនសម្រាប់កូនខ្ញុំលក់ឲ្យកសិករ
chăm khúc khai trọng bạn như trong cả đường chung ồ bạn đặc biệt bố sát tới tại mà đồng đặc biệt khai trọng từ ớt ngọt thì à lời đôi chìa bị sận chăm toàn ý bạn dương bạn chăm nổ bị chăm khai tới bị ca lụa sạch bà con ấy nâng xem mẹp bà con nhóm bị bôm xe máu lụa lụa phải gì mà ngay tiên ngay mô dù mong dọ bạn ấy ra à lời nó cho đồng nạc ca để dương khoác bà con ấy bà à lời dương khoác bà con bà à lời bì rôi mê của vùng tài triêm bà cắt côn bà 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 triêm bà cắt côn chẳng bạn ấy ra dưới ruộm cứ tìm xa bà con đài đài trình châm đòi ní khơi cả sẽ than nơi không phê bị sất đạn tha bà con khai cái nhóm ấy bà lục rụng khai cái nhóm nó cứ khai bồ sạch bà lục rụng bà dương lo tờ khơi bà con ta kêu bà con khai xế nhờ lấy dương miên bà con ní cứ bà con nơi bồ sạch này bà lục rụng bà này hai đấy màn chưa rơi vô bồ sạch này màn châm bà con đời xa nơi ní dương viên miên đầy thì thông đầy liên hình dạp chân châm bà lục rụng à sao đây nâng gặp à ca sẽ thiết đi à ní à ca thiết ớt ấy lục rụng vì nói khó việc ấy đi bà bà con sách đài cột lụa mà cà lô đối chứ mán bà con mà cà lô mán bà con sách lụa rí dương lụa miên ta mà thông mà tôi à tôi dương lụa mọc thấy à thông như lụa mọc thấy bà mẹ à thông mọc thấy phải em à tôi mà cà lô mọc thấy đô la như này bà chẳng một nâng non đỏ nên mà mở côn cái này cứ chưa cho mở côn không bằng lụa đai tại lụa mình đạch phiêu châu mơ bằng tay phiêu mình tình phiêu lụa thật lầy phiêu lụa thật miên lùi tình phiêu xe sử ta cụ thuộc bài bà nà bà khi mình vẹn khởi mối đại thừa chỉ riêng rò khái bà cứ vẹn công phu nè lúc đại bắt đầu từ lời chùm nói pram xong khăn khán thì mối cứ ả tại chờ đợt rồi bọc công phu nè lúc chừng nè lúc bà cái thời miên ả tại chờ đợt bài bà nà bây ở phiêu châu chết á hay tì bí cứ có buồn nè khổng ca bằng cao chùm nói bì xe tầng bà lật tập hóa tầng dì hào rồi bỏ nhẹ thờ ca chùm nói bì xe mối bằng phiêu nghe xưa nè khổng ca tình bà thầy tì bấy cứ khi mình có buồn nằm bây thôi ảo nhà tôi ngọc thì chụp chơi trên Facebook, ai tìm nhiều mau chọn ta mới dễ mình nai sừng cúm và thời tiết buồn cứ miên duyên sang được con cá cầm nát thay đặt thay bài na đam bơi ở nhiều trọng tính nhá và thời trong cào ấy cứ miên có buồn được con cá phải cho bạn tròn là tôi ngọc thì ai bảo tìm nhiều bạn tròn chỉ muốn thì xem là người là con khai với sự biến ý mà tôi ngọc thì ai chụp nhiều nơi ngày thì đập bấy hai u sấp phía chạm tàu mong cùng buồn rất lâu đào mong bay được xíu bà dương sầm rạ nhằm à hà ngày tròn chỉ mùi khía và thầy tì tàng thối cứ nơi là Maison Plaza và trong châu chúa múa sầm nhạc quẹt clay mùi ní ai chạy tuần chỉ mùi đường chậm nám tạm lấy telegram trong một nắng non đỏ nên mà mưa côn cái này ní cứ chưa chậm rộ côn bà con bà chậm rộ côn bà con bây giờ mấy ô này sầm côn này bà sợ côn thấy lực về màu trắng với ông ngọt đây này ăn đây là cừu mưa bị rột ấy côn nó bà nó tui mà tới này plop tao bắt tay mà nó là này còn màn ngay hết bà con ní anh ấy cho mà tật vì cho đau vì mày tật bà cừu thấy bà con mà thế lấy dân đặng mà mượn có ba chứ tao vì nơi ruột tăng mà mượn có ba thế này vì mình cả bạch bòn phì để vì sổ vì bờ sinh mình cái đam mình trái vì anh si bà con dường chắc vì ai bạch bòn phải chỉ cao sập đọc phì rồi đẹp rồi đọc phì rồi bà trong bàn đây thằng gì đúng bà con đấy cứ thôn mình tên bà rồi bà đi vì lúc vì được đam như này thì được để đam sai như này thấy mày chơi ở đây rồi mày mui đi đây thì sật chấp vào đam tăng vì khuôn ai nơi cửa rồi lời dùng mà đó không ai cứ thật khỏi chờ đấy ắt khỏi chờ đấy được luôn nhưng cả hai nhưng sẽ đây đại phê để nhôm thừa năng dứt phê với nhôm sẽ lành khang bọc bong và chậm bong nhôm bọc bong hai vì cái đấy thì nhôm là nát pi năm tiệt bản nhôm cho bản nát tại nhôm bọc bong hai vì cái đấy mà nhôm chấp ở bọc bong khuôn để khuôn ai và nơi cửa đấy hồ mà khai ban màn mà khai dương ai được bàn pi pon cho pi pon thẻ mọi đời bà nơi cửa đây bà lời dương màu này ai thà bắt bơi cái bàn này ba lục rù nhôm cái thà nhôm mặt vừa ní tam cái đây thoải mái nhôm cái thà nhôm sờ bãi chân anh thừa vì sờ bãi chân anh thừa vì đã xài sờ lạnh và con hay và chụp nô lấy mở tới phạ phai này đi thì mẹ ba này lâu dương tầm chạp đam nãy vì chân nô vì ai vậy bạn thà vì phạ phai cái này đây bà dân mà nhấn dân khuyên tha ní cứ chưa côn bà con hay côn bà con ní mơ tới việc xoay hạ mình tên hay tha đất tình ní ở đây này ba lục rụ bà đất tình ní ấy miên
sọp nhảy từ từ khai nát lá đại cái ban vô bà con pi pi sệt vô từng chấm ní ban cứ đùa khai cái chén rồi tận nạn thì đi bật tập bong xìm riệp ôi chọn cái lại nhau nè nhìn tới phụ sạt hay phụ quận chấm tới ban phao đấy rồi quận chấm tới ban phao hay nhìn tới quận ban phao quận mà giờ pi bị đong tiền phơi để xa quận tại vì khác quận chấm tới quận lụ còn ăn tiêm trái còn còn nhầm luôn này ba bà hay cứ còn vô mà lúc ấy phía sân bên đài bà đã ra sân đài miền tiêm xả sân nhà chạy tới bà chấm xuống đã ra hết ấy chứ với chấm lấy đây bây xuống đã xoay xoay đã là hồng hồng chứ về xì chứ này sân nhà trên đài với miền ấy của về xì chứ với xuôi chấm hay về xì đang miền tiếc nữa ba được rồi bạn giờ đúng play ba lục rù, play chơi VC hay nâng sạch ấy của VC đấy. Bà, VC sạch điện. Ba lục rù, đám của VC đấy. Ồ, bà, thọ miên bánh hà tất kế, dương tất là cái nạc bài chê. À, tất dương bánh hạt ấy thì tại bờ sân dưới tất dương mơ tam tất đại đại vía khó dương dương mơ dương đầu vía chảnh. Anh không biết miên bánh hà thì bánh hà bật hà tất dương vía cái khám và khó dương vía cả đại chứng ngư hầm cái tuổi vì ai nâng miên chung ngư chân thờ mơ tắc lạc đây bà kèo với nâng mơ tắc hay ao chùm nấy cứ dương anh chùm vị bàn hải qua cổ bụng chùm nấy cứ nơi bồ sát hay khi dương đại xa lạnh bà con đã chọn chùm khả nạ tôi ấy cứ ai chạy tồn màu vì sạch bàn chứ tôi tới kinh chùm mà đón vào mạng cốt này bà lẽ nạ phô sát có tinh như tớ bà phẻ môi mình lại khác tớ tinh ở phì bì quân côn hay là ở mà anh ngay điện thì cái món mập quán cầu bạn đảm nhận là lưu phó vâng mơ tới một cái bò mùi ní vì lũ có vi hiển bàn thái lấy bàn hay ca chỉnh châm ní có vi hiển tầng mộc này có vi hiển ngày xưa rồi bàn chia trong cái đó lưu trong mơ bà con sạch tích ha mơ sạch mấy tới bà con nâng viên lõ dòng mấy tớ bà con ní vi sạch vi sạch lõ vi bàn vi chân ngành ní bà con vì ai ngọt được xa đây chùm ngư đây nè ai cha bởi chùm ngư những cái dương ai chia ba bán việt ấy chứ mình chia ba bán thế này vì sao chia chia ba đây nữa chia ba dương chia ba lấy kế ở chùm ngư có tôi hàng của tôi nữa nghe bà dương ở những việc bày nó dương dương đi tới dương trăm tầng bao nhiêu tới việc bà trăm tầng bao dương chưa ba dương miền đại thanh nam đại chứ ắt đại cũng đại trăm tầng bao rồi ok hay vì chưa lệch mùi đi ta lại mán anh đang dương lụa chanh chè rí dương vay ba ngàn một phay thèm là một phay thèm là đây anh dương ai lụa ban một phay là bà đi chưa ta lại lụa rí hay ta lại đốm cứ ai miền ta lại bị xe chùn ba là cũng ai chạy tương tam chạy tây lê cả đám bạn bạn bà thầy đặng chun thầy cục khai cồng nhé bạn bạn chân tỏ thì ai tầm đẹp tầm non tam lê nở lơ ai cồng máu bạn thầy nở lơ ai dịp ní còn miền lê ở bắc quạt đấy bạn ai chạy tàu màu tam lê này tới thì ní chia một cái bò mối đại vì sệt bạn sơn xăm tăng vị quạt nơi có vùng với chia poloco nơi có rề bạn chân kết hai chùm rớt nơi con ca bò bong ca nghe nơi cửa rế hay mà chập một rổ bò ní cực thà dễ rùm ọt khọ chết đi ná ba rổ ọt khọ chết đi phí và quay dương bài chết đi phù hợp với dương thoảng và miền ấy phải phát âm từ đó khi dương đài một rộng chập đàm rô xí đài ba môn một bom ôn chập đàm rô xí bom ôn thử chập ở với đề bom ôn xả lạnh và bỏ ọt xả lạnh bom ôn rô xí đầm bay là lối vậy nó vì ai nâng ra chơi bà anh đang đợi phía sắp bàn xa lòng cảm chấn tại sao dương xa lãnh chạy tôn mười càng châm bà con đi về thư ai dương miền phiếu ổng nót hay châm đó với bàn thọ bà là cứu bà cảm vị thi cái đây xa mãi khi cứ chứ cảm vị thi đại khi chia nẹ xâm rộp xâm rộp tố chia nẹ xâm phiếp tố hay bàn chọc tới đó mà chả chìa vào cảm chìa tràn bà bắt đất nơi video sai chỉ vượt qua tệ tông mùi cái tay số máy bạn hay nhưng có bạn mua được dạ thông lý cái bạn chú ý từ đó khi dưỡng trả lời đại chỉ mà trả chỉ vừa cắm mà trả sắp cắm bạn mà trả cả sẽ thán và châu luôn chú ý với dòng mạch áo sạch ở rương đại ở cha rồi bỏ quạt bàn chân mặc rãi như quạt bàn mở hỏi thôi ở gì hao rồi bỏ quạt năng lực bấy và thôi ở quạt lũ đặt trả nhưng và dân tỏ nên trong tam đan ai châu từ mơ video nó không cảm bị gì cái đấy sao mày chỉ tràn bán đại cái lò mặc cho bán thôi dạng tràn
hay bong bóng ổn đầy có bóng đầy miền phá lật tập hòa lõ bạn hãy chọn bán tìm xá tỏ nì ai trẻ tôn màu cọng ca nghĩa bán và tạm lệ tụ sập đôi kháng cọng ní cứ khi nhóm nâng cho rùm thơ video và đảm bày áo ý chư và cam rồi bỏ nè tỏ nì tư mục bán lươn. Hê, hey, xuất đây, khi nhóm bán xịt đẹp nè bà có chữ kết thác khi nhóm sẵn hà hai đằng rì rìa khăn ná bật bà có hai bọn tác bên muốn khởi nhóm bên bằng nhà hai chỉ trả nửa lừa chỉ và cám rồi bỏ khởi nhóm tụm đánh tranh đang chốn trả nửa chỉ rồi thay tụi bây giờ bọc lực rồi bỏ khởi nhóm trả của ca group pro rồi bỏ khởi nhóm nơi tai mình miễn prosthetic hiểm pê khá tụm đánh cậu bạn hãy pê khá tiếp tụm đánh cậu lơ tại phía trả về tang tại bát muốn hai đi hai để thuở khởi nhóm miễn phép một smart khăn na nick còn ta chỉ bằng nhà hai mười phút này nửa chỉ và cám rồi bỏ khởi nhóm à vậy đây chỉ bằng nhà hai thống cứ tẹt tôi là ca group pro chấm nô chấm nái mình chấm bà lo chấm nói đây sầm khăn môi tiếng nó cứ bấm nô là anh tê thì chờ robot nhóm cứ miền chấm đốn chơi anh viết tay để thôi nhóm miền ca phòn chờ lắm chờ nhợt nhòm hai pê khá vì thôi nhóm mình miền prang group pro là bay tinh chấm đánh tốt sầm rạp lùa bằng nhà hai tao anh thôi nhóm bị bãi chất khăng na nè bà con chơi chung hai mình tê tao vậy để thôi nhóm rì rì nở pê ní nếu bị cao chấm lại ní cứ nhóm bàn prang chờ mới cam vị thì group pro tam propon computer easy inventory and accounting management system việc bất chi thôi ai chơi với cam robot nhóm miền ca đi chấm ran khăng na lúc bấm bắt phím smart smart lúc bấm bắt cả phòn chờ lắm hãy thôi prang chấm lại nhiều robot nhóm miền ca can lang bye bye ปัญหาต่างๆได้ตั้งแต่ยี่ยี่อาชีพกรรมระบบขยมเจ้าเนี่ยต่างออกเนี้ยมีประชมมนปัญหาดอกแซนชื่อขบ้านดอกขยมเป็นมนได้หรือเต้ประสันบะเมียนสมแต่ตัวมอบีเซดไวเซอร์นะเป็นนี่บีเซดไวเซอร์ simplify your business